Saat menunggu pelayanan, mari kita jaga kesehatan bersama dengan kebiasaan kecil yang berdampak besar. Salah satunya adalah dengan memahami etika batuk dan bersin yang benar. Batuk dan bersin itu hal biasa, tapi cara kita melakukannya itu penting banget. Kalau kita batuk atau bersin sembarangan, kuman bisa menyebar ke orang sekitar. Lalu, bagaimana etika batuk dan bersin yang benar? Ayo simak video ini untuk mengetahuinya. Pertama, gunakan masker saat batuk untuk melindungi diri sendiri dan orang di sekitar. Silakan gunakan masker saat batuk ya. Baik, terima kasih dok. Tutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin dengan tisu. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan atas bagian dalam. Hindari menutup mulut atau hidung saat batuk atau bersin menggunakan tangan. Selanjutnya, segera buang tisu bekas yang sudah digunakan ke tempat sampah. Dan jangan lupa mencuci tangan dengan sabun setelah batuk ataupun bersin. Dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, kita dapat melindungi diri dan orang di sekitar. Yuk, mulai dari hal kecil, sayangi diri, dan jaga orang-orang yang kita peduli.